Khang Tangthu Nihnate a lian 31. Tu-in hihte khempeuh a man ciangin tua lai-a a om Israel khempeuh Judah khuapite ah pai-in biakna songte satkhamin Asherah milimte phukin Judah le Benjamin sung le Ephraim le Manasseh sunga mualdawna biakpiaknate le biakna taute a suksiat khit mateng uh phelkek uh hi. Tua ciangin Israel mi khempeuh a mikimin amau inn omna a khuapi ciat uhah a ciah uh hi. Siampite le Levi mite adingin Hezekiah vaihawm. Tua ciangin Hezekiah in siampite le Levi mite amau nasep ciat tawh kizui-in a khen a khenin seh a, siampite le Levi mite in meihal biaknate le thunuama biaknate pia-in Topa biakinn sung phual tuamtuamte ah na semin lungdam kohna le phatna a bawl ding uh ahi hi. Kumpipa in ama neihsa sung panin a piakte pen meihal biakna ding ahi hi. Topa thukham sungah a kigelh mah bangin zing le nitaka meihal biaknate, Sabbath nite, khadet nite le a kiseh pawite adingin meihal biaknate ahi hi. Tua ciangin Topa thukham om bangin nasepna ah siampite le Levi mite a kibup piak theih nadingun amau ngah dinga kilawmnate Jerusalem a a teng mite in amaute tungah a piak nadingun amah in a sawl hi. Tua thupiakna a kithehthang phetin Israel mite in anpalte, lenggahzu le lo-a piang khempeuh tampi tak hong paipih uh hi. Tua ciangin amaute in na khempeuh sung pan sawma khat ahi tampi tak hong paipih uh hi. Tua ciangin Judah khuapite sungah a teng Israel mite le Judah mite in zong bawng le tuu sawma khat le Topa a Pasian uh tungah a kipiasa a ki-apnate hong paipih uh a, a lom a lomin a koih uh hi. A kha thumna sungin amaute in tua a lomte cian ding kipan uh a, a kha sagihna sungin a man siang uh hi. Hezekiah le uliante hong pai-in a lomte a muh uh ciangin amaute in Topa le ama mi Israelte thupha a pia uh hi. Tua ciangin Hezekiah in a lomte thu siampite le Levi mite a dong hi. Zadok suan ahi siampi lianpenpa Azariah in amah dawngin, amaute in amau piakte uh Topa biakinn sungah paipih ding hong kipat uh a kipan kote in an ka ne uh a, a kicing nei-in tampi val lai hi. Topa in ama mite thupha pia ahih manin hih na tampi a om lai i nei hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in Topa biakinn sungah inndeite a bawl nading uh Hezekiah in thu pia a, amaute in zong a deite a bawl uh hi. Tua ciangin amaute in a piaknate sawma khat le a ki-apnate cihtakna tawh hong paipih uh hi. Tuate a en ulian penpa Levi mi Konaniah hi a, a sanggampa Shimei pen amah a huhpa ahi hi. Kumpipa Hezekiah le Pasian biakinn ukpa Azariah sehna tawh Jehiel, Azaziah, Nahath, Asahel, Jerimoth, Jozabad, Eliel, Ismakiah, Mahath le Benaiah-te in Konaniah le a sanggampa Shimei huhin a ukte ahi uh hi. Tua ciangin nisuahna lam kulh kongpi cingpa Levi mi Imnah tapa Kore pen Topa ading le siangtho pen biakna dingin koihcing dingin a kipiate a sehkhen dingin Topa tungah ut thu a piaknate a ukpa ahi hi. Eden, Miniamin, Jeshua, Shemaiah, Amariah le Shekaniah-te in siampite khuapi sungah a moi a ham a kibangin a khenkhenin a ngah ding ciat a sanggamte uh tungah a hawm dingin cihtakna tawh amah huh uh hi. Khangsimna ah amau kiciaptehna tawh kisai-in a kipia hi tuan loin a khenkhenin amau panmun tawh kizui-in nisimin nasepna ah a kisam bangin Topa biakinn sungah a lut kum 3 le a tungsiah a pha pasal khempeuh tungah tan kipia kim hi. Siampite a beh zui-in nasep kipia hi. Levi mi kum 20 le a tungsiahte a khenkhenin amau panmun tawh kizui-in nasep kipia hi. Siampi zite, a naupangte khempeuh, a zite, a tapate le a tanute uh tawh a mihon bupin kiciamteh hi. Bang hang hiam cihleh a siangtho inn a kikepna uhah amaute citak uh hi. Amau khuapite a ahi tanggam lote ah a om Aaron suan siampite ading ahih leh a kiciamteh siampite lak le Levi mite lakah pasal khempeuh tungah amau ngah ding ciat a hawmkhia dingin a minin a kiseh mi khuapi tampite sungah a om hi. Tua bangin Hezekiah in Judah gam sung khempeuh ah hih hi. Amah in Topa a Pasian mai-ah a hoih le a manin gamta-in cihtakna tawh a sem hi. Amah in Pasian biakinn sung nasepna le thukham le thupiaknate tawh kizui-in a hihna ah ama Pasian zongin a lungsim khempeuh tawh sem a, ama a vang hi.